Este puff estaba en muy mal estado, pero decidí darle una segunda oportunidad. Lo primero, revisar que el puff esté en buen estado. Siguiente, elegir la tela. Yo elegí una tela en blanco y negro. Tomar medidas y cortar la tela a la medida correcta. Coser y dejar preparado para poner las grapas. Si tienes algo viejo en casa, no lo tires. A lo mejor solo necesita una tela nueva. Y así quedó el puff. Nuevo look sin gastar casi nada.